Kallid Ilu Lounge'i sõbrad, oleme Mull restoranis, kus toimub Anne Stiili üritus Ilustuudio. Ja täna Loore Härmat tegi meiki mineraal meiki toodetega Bella Pierre. Kas selline lauvärm nüüd on kevadel moes, Loore? Ja konkreetselt sellise sinise tooniga võib-olla ma nii laialt ei teeks nagu seal joonise peal, aga ma soovitaksin sinist kasutada just näiteks lainerina. Ja seda konkreetset toodet saab siis niimoodi, et märja pintsliga ja saame siis joonistada sellise väga konkreetse laineri joone, mis on väga selline moodne ja sobib hästi paljudele, et ta jääb natuke nagu värskem kui näiteks must laineri joon, mis on nagu tavapärane. Ühesõnaga, sinist võib kasutada, aga mõõdukalt. Aga mida sa soovitaksid huule- ja põsevärvideks? Kas võib selle mineraalpigmentiga, et mul on alati jäänud natuke nagu arusaamatuks, et on näitmed mineraalpigmentid, kas neid võib kasutada siis nii huulel ja põsel ja silmadel või kuidas see nagu on mõeldud? Ja Bella Pierre'il on just see eelis, et selliseid toone, nagu siin on näiteks oranž ja roosa, saab kokku miksida või eraldi kasutada ja neid võib kasutada nii huultel, silmadel, isegi küüne ja lakki saab kuidagi neist meisterdada, mis mulle natuke on jäänud võib-olla segaseks, et aga seda saab kindlasti täpsustada, et üldiselt nad on sellised hästi multifunktsionaalsed. Jah, et neid saab siis segada, ma arvan, värvitu küünelaki sisse, et siis sa saad vastavalt selle värvi ja samamoodi siis värvitu huuleläike sisse ja siis veega saab teha silmalaineri. Ja mina näiteks katsetasin ja ma panin just isegi sellist hästi mõnus õrn, selline roosakas, oranžikas toon. Ja võt sellega on hästi mõnus teha see üldine lauvõhi ja ma võtsin natukene vintsliga, märja vintsliga võtsin seda tooni ja siis kantsin tervele laule. Ja siis, kui tahad natukene rõhutada ja tumedust anda, siis näiteks mingi kas oranžika tooniga saad siis selle lauga veel üle teha, et see annab veel selle silmale sügavust. Aga üldiselt selline basic toon on see väga hea ja kui tahad kuivalt kasutada, siis teha natuke õrnemalt. Jah, et selline toon peab olema siis meigikotis olemas, et see on siis teil igaks elujuhtumiks ja igaks riietuseks sobiv toon. Aga mis veel head mineraalkosmeetika teeb, et kas on tast mingil muul ka kasu näiteks mineraalpõhjast, et kas teda võib suvel näiteks randa minnes ka kasutada või et kuidas tast ta läheb päikesega kokku näiteks? Jah, et kuna ta on siis looduslik päiksekaitse, 15 faktor, ja sellega on just see eelis ka mineraalkosmeetika puhul, et ta ei ummista poore, ta on hästi nahasõbralik, parabeenivaba ja et kui need teised jumestusfeemid sisaldavad ka muidugi päiksekaitset, aga just see, et ta on nahasõbralik, et ma arvan, et mitte midagi ei juhtu, kui ka natuke, teine kord on olukordi, kus sul on lihtsalt meid peal ja oled kuskil väljas viibid, et siis ei ole seda tunnet, et nagu oi, et nüüd kõik hakkab nagu leemendama ja ma ei tea, nahale kahjulik, vaid ta on nagu mitte midagi ei juhtu selle nahale. Et ta annab ka siis nagu nahale nii selle päiksekaitse, kui ka siis rahustab ja nagu niisutab nahka. Ja pigem lihtsalt see, et ta ei tee midagi hullu. Kui on nagu paljud jumestuskreemid just väikse käes mõjuvad pigem nagu võib-olla kahjustavalt, ummistavad poole. Aga mis selle müüdi kohta öelda, et paljud ütlevad, et oi, et mineraalpuuden on nii hea, et seda ei pea üldse võtma ka nagu magama minnes maha, et võib jääda ka ööseks näole. Kas see on nüüd õige tegu või pigem siis ikkagi õhtul meik maha võtta? Ma arvan, et ikkagi tasub maha võtta, et endal on ka nagu ikkagi parem tunne, kui on puhas nägu ja ütleme, see tuleb hästi lihtsalt maha ka, et võib-olla siis mitte nii nagu ei pea hoolikalt seda maha võtma kui nende teiste vahenditega, aga ma arvan, et peale ei tasuks jätta ikkagi. Selge, nii et hommikul tõustes mineraalmeik peale ja õhtul mineraalmeik maha. Aitäh sulle, Loore!